kubekho lama-cherry mani ahleli nje wona ancwasiwe kancane kancane. Umuntu unestori sendoda emfunayo kunzima noma nice mase kula magunqo because ehleli nje yaze wanted. Hami namadodana abalapha ekuhlaleni ndayeka nobaphi lift. Umuntu ndimgqitha enyantsula mina phaya e-main road ndimbulise futhi ukwenzela abone naye bandimbonile angahambi ezibhanqa besithi hawu ankile noma kanibonanga shem no ndikubonile thani qha kaloku andifuna uva sekusithiwa ndiyakufuna all fucking njani izibone seyidefenda i-decision yodecline labhazabhaza wentsula unemileage ebhasi lomjolo. But ke asikho lapho namhlanje man guys, and futhi xa singanifuni asinifuni fonini sanuhamba nisithi siyanoyika hawu uthobela yimofi asuka la ankile wena uyazoyika impundu no fonina ndiyomufi qha ndikufuni wena shem umhle ufit iparts zakho sendaweni ezi-right imileage yakho shem ingathi se-reasonable but ke kafuneka sijonge i-service book. But ke wethu guys abantu nabo shem abasisi mani abazuthi bangancwaswa ke shem ekugqibeleni noba bayaqaja ke as long as be happy qha bona.